Эртден ашхы болсун, багъалы къараучула! Джайгъы исси саламыбызны барыгъызгъа да беребиз. Барыбызгъа да белгилиди, муслиман джамагъатны эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрам джетиб келеди. Аны юсюнден ушакъ этерге Шимал Кавказны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи бла бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат аны юсюнден ушакъ этгенди. Ушакъ этгенден сора бизни республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи республикабызны джамагъатын барын да алгъышлагъанды. Исмаил хаджи, ма аллыбызда кюнледе Къурман байрам джууукълашыб келеди. Къурман байрамгъа бютеу барыбыз да хазырланабыз. Республиканы ичинде адамла да ол кюн, ол байрамгъа джарыкъ бетден тюбер ючюн кёб тюрлю ишлени баджарадыла. Сизни да болур эди айтыр сёзюгюз миллетибизге. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ма аллыбызда Къурман гъайыт джууукълашыб келеди. Аны ал кюню 8-чи болады ол. Ол Арафа кюн боллукъду. Джума кюн. Ол кюн, Аллах айтса, ораза тутаргъа керекди. Аны сууаблыгъы бир да уллуду. Ма бу 10 кюнню ичинде, Зулхиджа айда, ол 10 кюнню да тутса оразаны, бек аламат боллукъ эди. Алай а туталмагъан адам бар эсе да, ол Къурманны ал кюнюн аны тутаргъа керекди. Къурман кюнде да джукъ ашамайын, гъайыт намазны къылыб келиб, къурманынгы кесиб, андан ашасанг, ол да сау кюнню ораза тутханнга саналгъан этеди. Ма муну аллай немелери барды да, иншаллах, эталгъан адам аны этсинле. Аны этгенден сора да дуа-тилек этген сагъатда да саулай джамагъатха, барыбызгъа да дуа-тилек этигиз. Адам къуру кесине дуа-тилек этгенден эсе, джамагъатха дуа-тилек этсе, ол къабыл болады. Ол дуа-тилек этген сагъатынгда ол иблис ичингде неме этеди да, къой, алагъа да, былагъа да айтыб айланмайым, аны бу немеси кетиб къаллыкъды. Андан эсе кесиме айтайым, кесими джууукъларыма айтайым деб, ол иблис аны эсинге салгъан этеди. Анга тынгыламайын, джумла джамагъатны барына да деб тилесенг, ол дуа къабыл болады. Аллах къабыл этсин этилген дуаланы да, кесиллик къурманланы да. Ма бу къурманны юсюнден айтырым. Ол малланы сатхан адам аны багъасын биле тургъанлай уллу этиб сатса, ол гюнах боллукъду анга. Ол немеден джюрюген, адамланы ортасында джюрюген багъадан уллу этсенг, ол къурманнга аллыкъдыла да дегенни айт. Ол гюнах боллукъду. Аны этмейин, къараб, ол багъасын да бичиб, алай этиб, алай берирге керекди, алай сатаргъа керекди. Ол алгъан адам да къараб, къайдам, огъай, гитчечик болса да боллукъду деб, токълучукъну, затны алыб, боллукъ тюйюлдю. Бир джыл болургъа керекди ол къой малгъа. Тауукъ неда кюрюй, аллай затла ол джарамайды бизни мазхабда. Бизни мазхабда джангыз къой кесерге керекди. Алай болмайын, джети адам бирге джыйылыб, бир тууар алыб кесселе, ол да джарагъан этеди. Аны барын да Аллаху Тагъала кеси бизге белдириб турады. Къурман малны да адам къалай этерге керекди? Къайдам, уллуракъ, семизирек малны да кесиб, аны да къакъ этиб, алай тагъыб, андан аз-аз ашай турума деб, алай этерге джарамайды. Къурман малны кесген сагъатда ючге бёлюб, бири кесинге къалады, бири хоншулагъа бериледи, бири да джарлылагъа бериледи. Ма алай чачылгъан этеди ол. Териси да, аны да чыгъарыргъа керексе, межгитде алайда джыйгъанла болсала, алагъа бериб, ала да аны сатыб, межгитге ишлетген этерикдиле аны. Ол ачханы аны отдельно джыйгъан этелле. Былайда садакъа деб айтылгъан сагъатда, ол Аллаху Тагъала буюргъан садакъа, ол не затды? Ол зекят, питирди, фидияды. Ма аланы ючюсюн, ол къурман да алагъа киреди. Ма аланы ол Аллаху Тагъала кимге буюргъан эсе, алагъа берирге керекди. Ала кимлелле? Аллаху Тагъала Къуран Каримде айтыб турады: أستعيذ بالله، إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها وفي الرقاب والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Ма алайда ол айтылыб тургъанла, ала кимлелле? Джарлыла, пакъырла, мискинле деб турады. Аланы ичинде ол сагъатда, биринчи келген сагъатда бу аят, кяфырланы тамадаларына да беригиз деген. Джюреклерин джумушакъ этер ючюн деб этиб тургъанла алай. Сора артда Умар халиф болгъанында, ол бусурманла къарыусуз сагъатда келген эди, ол этерге керек эди. Бу сагъатда этмейбиз аны деб, аны кетерген этген. Сора ма алайда келиб турады ахырында: «Фи сабилиллях ва ибну сабил». Аллахны джолунда болгъанла. Ма бу хаджиликге баргъан адам бар эсе, сен элинги юсю бла бара эсе, анга берсенг боллукъду ол садакъадан. Ва ибну сабил, джолну адамы дейди. Ким болса да юйюнде анда неси да бар, былайда ол джолда келе тургъанлай тоналды, баш этди, джугъу болмай къалыб кетди алай. Ма аллайгъа да бер деб турады. Аны, ма ол садакъа деген анга келеди. А сен кесинг кимге сюйсенг анга берген, ол неме, хадияды ол. Аны сен кимге сюйсенг анга бересе. Ма маулут этген сагъатда апендилеге чыгъарыб берелле да, хызенчикле баш этиб. Ол джокъду шериатда. Аны биз кесибиз неме этиб чыгъаргъанбыз. Адет этиб. Ол адет, ол чыртдан да бу шериатха келишген зат тюйюлдю. Сора аны ючюн ол адетлени къоюб, Аллаху Таала буюргъанын, Къуран-ы Каримде болгъанны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханны аны этиб турургъа керекбиз. Аллах разы болсун барыбызгъа да. Аллаху Таала кеси къабыл этсин этерик къурманлыкъларыбызны да, этген дуаларыбызны да, тилеклерибизни да, садакъаларыбызны да Аллаху Таала кеси къабыл этсин толусу бла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Сау болугъуз, бек уллу магъанасы болгъан ушакъны этдигиз. Энтда келир заманнга Аллах сау-эсен джетдирсин. Бизни миллетибизни ариу джерлери кёбдюле. Бютюн да джай кёзюуде ариу джерлерибиз джашил чепкеннге бёлениб, керти да ариу болады. Бал чучхурлагъа ма быйыл 25 джыл толады. Ары бизни республика бла къалмай, аны тышындан да кёб адамла, туристле сюйюб къонакъгъа келгенлей турадыла. Кирсиз ариу табигъатына къараб, сукъланыб, бир кере бери келген адам энтда да экинчи келмей къалмайды. Бусагъатчыкъда бизни репортажыбыз бал чучхурладанды. Гитче Къарачайда орун алгъан Бал чучхурла атлы солуу базаны аты бютеу дуниягъа да белгилиди. Ол ариу табигъаты, кирсиз хауасы бла келген къонакъгъа кесин сюйдюреди. Бери республика бла къалмай, аны тышындан да кёб туристле келедиле. Бир кере келиб, былайыны таурухлу джерин кёрген адам а экинчи да къайтмай къалмайды. Сейирлик табигъатыны тышында да бу солуу джерде миллетибизни ашхы адетлери бла байламлы музей, къарачай арбаз да барды. Бу джер джашнарча, миллетни ариу адетлери къуру халкъыбызны келечилери болуб къалмай, башха миллетле да билирча, былайны тамадасы Боташланы Мусса кёб иш этеди. Ма быйыл 25 джыл ма бу аламат солуу джер ачылгъанына. Мындан бери кёб джерледен келген къонакъла былайын кёллери бла сюйгендиле. Бизни табигъатча бир джерде да джокъду. Мен ма бир 5-6 джыл мындан алгъа немеге баргъанбыз, Испаниядан Андоррагъа барабыз да. Ма андачады табигъатыбыз. Но ма Архыз бла Домбай, ма Махар болсун, ма Медовый водопады болсун, ну, Россияда болмаз деб турама быллай ариу джерле. Мусса, 25 джыл ма быйыл ма бу аламат комплексни ачханынга, 25 джыл мындан алгъа къаллай умут бла, къаллай мурат бла ачхан эдинг ма бу ариу, аламат таурухлу джерни? Ну, биз неметге алгъан сагъатда, сатыб алгъан сагъатда аллай немебиз да джокъ эди, былай боллугъун. Ну, ма бусагъатда кёресиз да, бир 200 адам болуб, ма, олтуруб тургъанла. Сора республиканы тамадасы зат да болушуб, иги джол да этилгенди да. Ну, энди Архыз бла Домбайдан сора эм кёб адам бери келеди. Медовый водопад. Сора бир игиси былайда 20 километр бар Нарсанагъа дери. Водопадлагъа къарайла, таулагъа къарайла. Сора ма былайдан ары башында Бермамыт деб немебиз барды да, ну, плато дейле да орусча. Сора анда ары элтиб келсек, Бермамытны да бир да бек джараталла. Сора ма Шарыгъыбызны тазалыгъын неме этиб, бир да бек джараталла, ма айран болсун, хычын болсун, сора ма бу шашлык, тишлик болсун. Ну, джёрме, сохтаны да анда-мында неме этиучебиз, заказ болса. Ну, ашарыбыз бир да тазады да, бек джараталла бизин. Башлары кёкге джете мийик терекле, джылтырай баргъан таза суу, анга къошулгъан чучхурла, аны бла бирге миллет хантла былайгъа къууат саладыла, берекет да бередиле. Келген къонакъла биринчи айранны экинчи да хычынны сорадыла. Зульфия, ма бу ариу джерге кёп адам келедиле. Сора келген къонакъла кёбюсюне не зат, къаллай шуурну сизде джаратып ашайдыла? Бизни хычынларыбызны бек джаратадыла. Къайдан келгенле да бек махтап, джаратып, сюйюп ашап, сау болун айтып кетедиле. Жареный хычынларыбыз, печёный хычынларыбыз, къарачай хычынла. Бир кере келип ашагъан, хаман да айтадыла, тышындан келгенбиз, сизни хычынларыгъыз ючюн келгенбиз деп да кёп адам айтадыла. Бизге да, биз да бек джаратабыз алай айтып кетселе. Ма бусагъатда да кёресиз кесигиз, кёп адам тизилип, хычынланы сакълап турадыла. Бютеу Эресейден, саулай дуниядан да кёп адам келеди. Ма мындан ары, ма алагъа былай энтда да таплыкъла болурча, не зат этер муратынг барды? Биз бусагъатда ма былайда номерле эте турабыз да, иги номерле. Где-то бир 25 адамгъа, ну, люкс, полулюкс дейбиз да, аллай номерле эте турабыз. Ну, бир айдан ала да хазыр боллукъла. Сора ма бир айдан немеле аллыкъбыз. Бир-эки машина, былай джип дейбиз да. Ну, сыртлагъа айландыра тургъан. Миллетибизни ашхы адетлери бла байламлы бал чучхурлада кёп тюрлю иш этиледи. Айраннга сый бере, анга байрам этедиле. Аны бла бирге кёп фестивалла да боладыла. Бери келген адамла заманларын зауукълу ашырырча кёп тюрлю сейирлик зат барды. «Бал чучхурла» атлы солуу базадагъа келген адамла ма былайда 120 метр мийиклиги болгъан ма быллай сейирлик чыбыкъда учаргъа боллукъдула. Аны аты зиплайнды. Келген къонакъла анга керти да сейир болуп кетедиле. Саулай дуниягъа атлары белгили къарачай тукъумлу атла бла байламлы былайда кёп тюрлю мероприятияла боладыла. Джигитовка, ат чапдырыу, дагъыда башха затла. Былайны кирсиз хауасы бла солугъан адам къарыу алып кетеди, тамашалыгъы уа адамны кёлюн кёлтюреди. Къарачай тил, ол терен тарихи болгъан бай тилди. Къарачай тилде спектакльле салынадыла, пьесала джазыладыла, джырла да джырланадыла. Аны тышында да тилибиз унутулмаз ючюн, джаш тёлю тил бла хайырланыр ючюн арт кёзюуде кёп зат этиледиле. Сёз ючюн десенг, орус тилден къарачай тилге сабий киночукъланы да кёчюредиле. Алайды да, биз ол сабий кинону юсюнден ушакъ этерге ол кинода ойнагъанланы чакъыргъанбыз. Ала бюгюн бизни студиябызны къонакъларыдыла. Хош келигиз. Ала белгили суратчы Орусланы Ренат, аны бла бирге бу киногъа тири къошулгъан ол Малсюйгенланы Мадинады. Хош келигиз. Алайды да, биринчи, Ренат, сеннге сорлугъум, ма бу ишни къолгъа не зат, къаллай мурат бла алдыгъыз? Не мурат бла? Мурат бирди. Бизни сабийле, бизни джетген, ёсген сабийлеге кесини тилге бирге керекдиле. Былай сабий кинола бла, башха проектле бла кёргюзтюрге керекбиз, ангылатыргъа керекбиз. Кесибиз да, ну, бу джашауда бусагъатда аздан аз сёлешебиз да кесибизни тилибизде. Аны бла былай сабий кинола этиб, башха проектлени да къураб, сабийлеге да юретиб, сабий да ёсюб баргъан заманда сёлеше тебресе, бизге да тынч боллукъду, бизни джамагъатыбызгъа да иги боллукъду, къарачай миллетге саулай, аллай проектле болсала. Мадина, сен а былай кесинге ма бу кинода ойнаб къаллай оюм этдинг кесинге? Керти да бек магъаналы иш. Магъаналы да нек, бюгюн кюнде ана тилибиз тас болуб баргъан себебден уллу болушлукъ болуб къошулады ол мадарлагъа, сакълау мадарлагъа. Кесим бир кере да сагъыш этерик тюлюм, ма аллай ауаз бла сёлеширме, къайдам, ол персонажгъа ол болум бла сёлеширге мадар берирме деб, бир кере да кёлюме келмеген эди. Алайды да, ол персонажны бети бла кесинги да джабыб, не къоркъгъанынг да, не уялгъанынг да кетиб, бютюн да бек, ол этилиб бошалса, ол проектни ахыр эсебине джетсек, сабийле къараб, ол персонажны сёзлери аланы эслеринде къалады. Мен да анга уллу себеб болурма деген къууандырады. Ол да болушады къоркъууну, джунчугъанынгы да кетерирге. Къууандым бек къошулгъаныма. Мадина, ма бу проектни автору кимди? Сора къалай эсигизге келди быллай затны башларгъа? Проектни автору Байчораланы Ася. Уллу разылыгъымы билдиреме. Керти да гитче заманымдан бери къараб, къачан болса да мен да ауазымы берирме деб тургъанма джигитине да, сабий мультикге, неда сабий киногъа. Ася ол муратымы къабыл этерге болушду. Мурат, Ренат айтханлай, бирди: сабийлеге ана тилибизни сакъларгъа керек болгъанын билдирирге, къайдам, аны магъанасын ангылатыргъа. Барыбызны да муратыбыз бирди. Алай а болум, хал хар кимге да кесича кёрюнеди ол заманда. Энди бусагъатчыкъда сен ойнагъан заманынгда къаллай персонажны ойнадынг? Ким болдунг сен сабий киночукъда? Нюшаны. Кёлюме да келлик тюл эди, айтама да, ол кесича былай къошакъ, керти да не къызны не шарты бар эсе, ол персонажны юсюнде барды барысы да. Мени уялгъаным, хар неде да джунчугъаным ол персонажгъа бир да къарышчы эди. Алай а ол фахму ачылды, керти да аны кесинг кёрген этесе да, ол мультикге къарасанг, сабий киногъа къарасанг, бошалса иш. Сора Нюша энди керти да, мен аны бир тюрлю кёреме, хаман да кесим да къарасам, джууукъ. Ренат, барыбыз да билгенден, ма кёп болмай Къарачай шахарда ма бу сабий кинону презентациясы болду. Ол къалай ётдю? Ары адамла былай тири келдилеми, къошулдуламы? Ну, бек къууандым. Сабий келгенинде бек къууаннган эдим кесим. Ненча адам келликди деп тура эдим кесим, къайдам, аз келликмиди, кёп келликмиди. Ну, сабийле кёп келген эле, анга бек къууаннган эдим. Кеси немеде, Къарачай-Черкес кърал университетде болгъанды, актовый залда. Анда джыйылып, попкорн да бергенле сабийлеге, олтуруп, ашап, ата бла, ана бла келип, хар ким сабийле бла. Бек иги болду, бек иги олтурдула, къарадыла, къууандыла. Биз да къууандыкъ. Сабийлеге къарап, ала да былай бек интерес бла къарай эле бу сабий киногъа. Мадина, энтда ма быллай халлы, былай миллетибизни тил байлыгъы да ёсерча, сиз энтда да къаллай проектле бла кюрешириксиз? Аллах айтса, ол джангы башлагъанбыз дерге боллукъду. Студиябыз, ма Асягъа уллу биягъылай сау бол дейбиз. Элби Саунд студиябыз джангы ачылгъанды. Бу биринчи мультигибиз эди, сабий кинобуз. Энди аллыбызда кёп проектле боллукъла деп ышанабыз. Сен кесинги персонажынгдан былай разы къалдынгмы? Ойнагъанынг бла разы къалдынгмы кесинг? Биринчи алай разыма деп айталлыкъ тюлем. Алай а тюнене бошалгъандан сора сабийлени сейирсиннгенлерин кёргенден сора рахат болгъан эм. Бусагъатда бизге къарагъанлагъа былай ойнагъан заманынгдан джукъну айталлыкъмыса? Кёп да тюл эди аны айтханлары, алай а къыз персонажланы ичинде былай джити ауазы болгъан, эсингде къалгъан, эм да ол айтылып тургъан сёзле, къайдам, бир-экисин айтайым. Сен ашхы ишни алсанг къолгъа, сеннге не да болушады, тенгиз да, кёк да, не да, не да. Сора сен кёрмегенмединг, 3 кюн мындан алгъа Люсьен джангыз кеси тенгизни джюзюп ётгенин? Ай, машалла, Мадина, машалла. Быллай затланы кёрюп, сабийлеге да бек сейир боллукъду ол деп акъылым алайды. Алайда, Ренат, сен да ойнагъанса бу кинода, кесинги ойнагъан заманынгдан сен да бир кесекни айтсанг, бизге къарагъанлагъа ол бек сейир боллукъ эди деп акъылым алайды. Менде бек интерес персонаж болгъан эди. Айю. Копатыч дейле да, бизде Хасанби деп аталгъанбыз анга. Мен да кесек рольгъа кирип, неме этип, бек сейир эди меннге, биринчи кере алай ишлегеним. Бир тюрлю ишди да меннге. Сора сёлешгеним да бир тюрлю, бир ауаз эди, менде бир ауаз, башха тюрлю. Анга да кесек ишлерге керек эди, аны бла сёлеширча. Мадина бла бирге джаздыргъан эдик ол сценаны. Анда бир къызчыкъ ёле турады да, мен да аны ёлме деп, аны айтайым, разы эсегиз. Мариям, сен джашаргъа керексе. Мариям! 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 Салам джашнагъан джериме. Бир тынгылагъыз, сиз менден не излейсиз? Мен бюгюн октограф чачмайма. Мен андай къайгъылы тюлме. Мени тынч къоюгъуз. Сиз джетмей турасыз меннге. Тынчакай алай сагъыш эте эди. Мен маекде къалыргъа къоркъурукъча. Сен къайдан билейинг мен ол сагъатда не сагъыш этгеними? Мен сеннге алай джукъ айтмагъан эдим. Маекде уа сен къалмагъан эдинг. Энди эсигизде болсун, былайда бирлик джокъду. Былайда хар ким кеси къайгъылыды. Сиз кюреширгеми келгенсиз? Да хайда, кюрешигиз. Хар ким кеси ючюн. Сабий сад бошалды, уллуланы джашауу башланды. А сиз кимле болдугъуз? А сен кимсе? Мен былайда киши да тюлме. Кюндюз ушакъларымы сакълайма, кече уа кюн мени кече къалыргъа иеди. Ол былайда сакълаучуду. Ой, сиз кишиге айтмагъыз. Сиз кишиге айтмагъыз, ансы анга таякъ тиерге боллукъду менден алтын. Огъай, огъай, айтмазбыз кишиге да. Тишими береме, аны тишин. Бизге бек сейир боллукъду. Мындан ары уа муратыгъыз къалайды сизни? Аллах айтса, мени муратым алайды. Бу биринчи кереди да. Аллах айтып, ма биринчи кере болуп, андан да не кёп, не иги проект болса, бизге да, миллетибизге да, сабийлерибизге да бек иги боллукъду. Аллах айтса, Ася бла бирге къурашдырып, джангы иш табып, этерге керекбиз деп турама. Олду муратым. Аллах айтса, анга джетейик. Сау болугъуз бюгюн бизни студиябызгъа келгенигизге, керти да сейир ушакъны да бардыргъаныгъызгъа. Мындан ары да ма бу тутхан ишигизден сизге уллу джетишимле теджейбиз. Сау болугъуз. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.